Tá ocras ormsa, agus bhálamsa a le crothú Uachtar in seo. Tá neart scúpaní in aicilm, cé nach féile mu diche, agus cúramuidiad agus leacamuide an méid ceart scúp le gach cón in seo. Gus tá na hifrachí scrífa na cón. Dúirta cúnacham. Cén éirí seo? Éidir is sé, mar sin camid sé scúpa leaganán. Bhfuil muid ré. A hían. A dó. A trí. A ceathair. A cúig. A sé. Sé scúp an sin. Cén éirí seo? Éidir is seacht go maith, seacht scúp an sin. A hían. A dó. A trí. A ceathair. A cúig. A sé. A seacht. Ceanna gur éilúisteach an sin. Seach gé. Chéad ceann eile. Cén éirí seo? Éidir a hocht, bhfuil muid ré. A hían. A dó. A trí. A ceathair. A cúig. A sé. A seacht. A hocht. Chó blasta. Agus ceann amháin eile. Cén éirí seo? Éidir an lí, bhfuil muid ré. A hían. A dó. A trí. A ceathair. A cúig. A sé. A seacht. A hocht. A lí. Lí scúp an sin. Go háling. Nis. Bog muid síos an seo. Feicim an seo bhfuil éidir ar a gcón seo. Cén éirí sin? Éidir is seacht, mar sin. Ca muid seacht géine churán. A hían. A dó. A trí. A ceathair. A cúig. A sé agus a seacht. Nis. Caithe muid in a scúpaní sin a riontamach ar a tíobh seo. Bú tú ná cuimrú ar bhealach chuna sin íana? An bhá, hían agus is sé, tréile muid ar sin. Hían an seo agus sé an seo. An chud deil an seo. Hían dó, a trí, a ceathair, a cúig, a sé. Mar sin tá san go bhfuil a hían agus is sé curtham lena seacht. Dúir mus ceánín eile, bid go mocha me péireanún an seo, agus feicimid, cévéad a tam. Cévéad tam an tíobh seo? A hían, a dó, a trí, agus ar a tíobh seo? A hían, a dó, a trí, a ceathair. Mar sin, tá trí agus a ceathair curtham lena seacht. Chéad líon eile, tríar muid a ríiste ach an uair seo, tá muid a gobar le éidir a hocht. Bhfuil muid ré. A hían, a dó, a trí, a ceathair, a cúig, a sé, a seacht, a hocht. Rinne muid amachid go corfram beidir. Nes go bheicimid, ce tam. Ce bhéit an seo? A hían, a dó, a trí, a ceathair. Gus ar a tíobh seo? A hían, a dó, a trí, a ceathair. Mar sin, tá ceathair agus i ceathair curtham lena hocht. Thar bar.